Khulumkha takhuk bukhuk joto chini Debbarmano, kebo bai kebo dara mwnai. David Murasingni bagwi ang kokthai thaini sana phaikha live o. Bo Delhi ha kotoro sogwikha, belaino kaham, belaino David Murasingno hambai. Bo bini yakung bai himwi thamani 2500 kilometer himwi thamani Delhi o sogwikha. Belaino hambai rwo ang. Joto bini bagwi suri baidi, joto mwtairokno suri di. Belai belaino hambai rwo ang. Belai khaino hamjago. Joto takhuk bukhuk bini bagwi jotono suri di. Onek kosto khai thangkha. Jotono chubachu khai di. Belai belaino hamjago ang. Bo kaham kwrwng khai kiphil sokpaitu. Belaino hamjago ang. David Murasingno hambai. Like, subscribe khaina ta pokbaidi. Bo bini je hamjakmani, bo bini bwkha bai hamjagwi bo thangkha, jebo mungsa chini Debbarmani bagwi, jebo mungsa line kahamni bagwino bo thango. Bono belaino hambai. Belai kheno hambai, belai khe kaham, belai khe hamjakha ang. Tini khulumkha. Ani kok oro mwthakha.